Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов паян мунчара пулчӗ. Хула пуҫлӑхӗ юсав хыҫҫӑн хута кайнӑскерне пахаларӗ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Шупашкар пасарӗ ҫывӑхӗнчи иккӗмӗш мунчана 33 ҫул каяллах никӗсленӗ. Пӗлтӗр унӑн сиплӗ ӑшши халӑха тивӗҫтерменнипе ӑна юсава хупнӑ. Тинтерех вара ӑна ҫӗнетсе хута ячӗҫ. Халӗ унта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса тунӑ бассейн пур, ӑшӑ тата сивӗ шыв памалли пӑрӑхсем, сывлӑш вӗртермелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Вӗри мунча лайӑх кӑмакасӑр пулмасть ӗнтӗ. Ку тата ытти ӗҫ валли хула хыснинчен пӗтӗмӗшле 10 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хӗрарӑмсем вара турккӑсен хамамӗнче реххетленме юратнине пӗлсе вӗсен кӑмӑлне туллинех тивӗҫтернӗ. Анчах арҫынсем пирки те манса кайман, вӗсен валли финсен саунине уҫнӑ. Хакӗсем те хула ҫыннисемшӗн тивӗҫтерӳллӗ. Сехет ҫур мунча кӗнӗшӗн ахаль кунсенче 185, канмалли кунсенче 195 тенкӗ тӳлемелле. Пӗр сӑмахпа, хакӗсем унчченхисемех юлнӑ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика.